وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام حجة الإسلام أبو حامد الغزالي رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Larangan-larangan, artinya perkara-perkara yang ditegah dilakukan di dalam sembahyang. Perkara-perkara yang kada bulih dilakukan di dalam sembahyang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang dalam salat dari as-safan dan as-safad yang keduanya telah kami sebutkan. As-safan telah disebutkan dahulu, artinya adalah irtifa'u ahadil qadamain. Artinya, batis itu batinggi sebelah. Umpamanya tangan ni contohnya batis, sebelah batinggi. Ini dilarang macam itu. Atau sabalah bamaju. Nah, mustinya rata dintu batis kita, ini maju sedikit sebelahnya. Itu dilarang jua. Jadi musti bujur-bujur rata batis kita ini. Karena dilarang oleh Rasulullah, batis itu batinggi sabalah dilarang, bamaju sabalah kada boleh jua, musti rata. Nah, jadi kada kawa kada diitihi dahulu batis sebelum sembahyang. Kita itihi dahulu batis rata kada sudah. Dan as-safad. As-safad itu artinya berait dua batis. Kan sudah disebutkan jua minggu dahulunya. Batisnya itu betatai dua, berait. Nah, sembahyang batisnya betatai dua. Tasantuk kiri kanan nih batis, dilarang itu. Jadi musti ada jarak. Jaraknya jangan terlalu luas, paling luas sakilan. Paling luas sakilan. Jangan maumpati garis di pasahapan. Garis pasahapan tu kaluasan. Kan pasahapan ada nang bagaris sudah angka andakan batisnya nitu nah. Amun itu bahasta-hasta parak. Nah, jangan umpat di situ. Jadi kita ukur kira-kira sakilan. Paling luas. Kalau kada ampat jari. Jangan sampai kurang pada ampat jari, lebih pada sakilan jangan jua. Nah, jadi batis kita rata kiri kanannya, rata tinggi rendahnya, rata mundur majunya, dan jaraknya ini jangan labih pada sakilan. Dan di situ kita disuruh bahwa ibu jari, ibu jari, jariji, jariji batis ini semuanya menghadap kiblat. Kebanyakan kita sembahyang itu batis kaya biasa takadintu. Kenapa sebabnya? Karena kada memperhatiakan. Batis ni taliwat ke kanan, liwat ke kiri. Memang kita macam itu, keadaan kita sehari-hari bila berdiri batis macam itu. Nah, sembahyang ini harus beda dengan kebiasaan. Sembahyang ini adalah ibadat. Ibadat itu artinya gerak-gerik kita jangan sama dengan kebiasaan, sesuai dengan aturan-aturan nang digariskan. Jadi batis nitu diubah, jangan kaya kebiasaan babirangkang muka nitu. Nah, rataakan pang kaitu. Kawa haja. Rataakan kaitu. Jangan, nah, kaitu nah. Rata-rata sembahyang macam ini. Sembahyang ganjam ini batis. Tumit barapat, muhara jariji beluas. Nah, jangan. Musti rata. Ini sama bini-bini macam itu jua, laki-laki pun macam itu jua. Luasnya jangan labih pada sakilan antara dua batis dan jangan terlalu rapat, kurang pada ampat jari. Orang-orang dahulu di zaman sahabat dan tabi'in, disebutkan sudah dahulu, itu menandakan pikihnya seseorang, menandakan beilmunya seseorang. Bila orang tu sambahyang batisnya tabirangkang dintu, tu orang kada bailmu. Kada bailmu, walaupun nya mangaji, walaupun nya bisa maajar, batis tabirangkang dintu sambahyang, tu tandanya orang kada bailmu. Jadi musti rata. Jariji-jariji samuaan mahadap kiblat. Jangan ada ka timur ka barat dintu nah, ka utara ka selatan batis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang dalam salat dari as-safan dan as-safat. Nah, jadi musti jangan kaya kebiasaan. Emang kalau kita kebiasaan badiri, takadintu tu batisnya. Mau sambahyang, ganti. Jangan kaya kebiasaan lagi badirinya. Dan Rasulullah melarang jua dari iqa, sadal, kaf, ikhtisar, salab, muwasalah, salat hakin, hakib, haziq, salatnya orang yang lapar, marah, dan mutalassim. Tuh, tapa huruf lamnya. Di sini multasim, nang bujur tu ta badahulu, mutalassim. Dan mutalassim yaitu menutup muka. Jadi baik bini-bini, baik laki-laki sembahyang tu jangan menutup muka. Kaya itu. Nah, sembahyang. Amun keluar rumah baik bini-bini macam itu. Mata aja kelihatan, mun sembahyang jangan. Rasulullah melarang tadi iqa. Adapun iqa, maka menurut ahli bahasa adalah ia duduk pada kedua pantatnya, menegakkan kedua lututnya, dan menjadikan kedua tangannya di atas tanah. Misalnya kaya itu. Ini duduk iqa ngarannya. Sambahyang macam ini duduknya dilarang, kada boleh. Duduk di atas pantat, nini cagat berdiri, tangan ke tanah, telapaknya. Seperti anjing. Sedangkan menurut ahli hadis adalah duduk iqa tadi adalah duduk di atas kedua betisnya dan tidaklah menyentuh tanah kecuali ujung-ujung jari kaki dan kedua lututnya. Nah, contohnya macam itu kira-kira. Nang menyentuh tanah cuma lutut lawan ujung jari. Nah, macam ini dilarang. Baik tasahud awal, baik duduk antara dua sujud, baik duduk istirahat, jangan macam ini duduk. Lutut ke lantai lawan ujung batis. Termasuk iqa jua ngarannya. Adapun sadal menurut ahli hadis adalah berselimut dengan pakaiannya dan ia masukkan kedua tangannya dari dalam, lalu ia rukuk dan sujud demikian. Itu sadal ngarannya. Baju itu diculup di bahu. Tangannya kada diculup, di bahu aja diculup, tangannya kada. Jadi tangan takurung di dalam nih. Nah, nitu dilarang jua nitu. Jaka tangannya diculup, kada jadi masalah. Ini tangannya kada diculup. Jadi baju digantung di bahu kaya kastuk awak. Tak andak baju. Dilarang itu. Ini adalah perbuatan orang-orang Yahudi dalam salat mereka. Maka kaum muslimin dilarang menyerupai mereka. Sedangkan gamis, baju panjang sampai mata kaki dan lengan panjang adalah semakna dengannya. Baju gamis kah sama aja diculup, tapi tangannya kada diculup, dikurung awak dalam baju. Nah, jangan itu. Ada yang mengatakan bahwa maknanya adalah meletakkan pertengahan kain di atas kepalanya dan ia lepaskan kedua tepinya ke kanan dan kirinya tanpa menjadikan kedua tepinya itu pada kedua bahunya. Ini termasuk nang dilarang jua. Meletakkan pertengahan kain di atas kepalanya dan ia lepaskan kedua tepinya ke kanan dan kirinya tanpa menjadikan kedua tepinya itu pada kedua bahunya. Pendapat yang pertama adalah lebih mendekati kebenaran. Nah, namun sama pada kedua-duanya dilarang. Maka kamban kaya bibinian tuh. Ujung maujung diliatakan bajuntai ka bawah. Mustinya disalingkuhakan ka kanan, ka kiri. Nah, kaya itu maka. Amun basurban diandak di kapala, nah, ujungnya diliatakan bajuntai kiri kanan, nah itu kada boleh. Musti nah ka bahu kanan kirinya ujungnya nitu. Adapun kaf, maka ia mengangkat kainnya dari muka atau dari belakangnya apabila ia mau sujud. Itu kaf ngarannya. Maangkat baju, maangkat tapih, atau maangkat salawar, atau maangkat nangapa kah. Bila handak sujud tuh. Kan biasa kita misalnya, "Ya Allah liman hamidah." Allah, nah, baangkat tuh handak sujud. Nah, diangkat. Nah, itu kada boleh. Sama manggulung tangan, baju tangan nih. Misalnya handak sembahyang kita digulung baju, nah itu makruh jua, kada boleh. Ini biar sepanjang-panjangnya. Kadang-kadang kaf itu pada rambut kepala. Maka janganlah sekali-kali seseorang laki-laki salat sedangkan ia mendandani, artinya menggalung rambutnya. Rambut nang panjang-panjang nang ingit sini nah. Itu kalau handak sembahyang, biarakan haja diurai. Jangan digalung. Supaya apa? Supaya rambut tu umpat jua ka tanah sujud. Ini orang-orang nang berambut gondrong tapi nya kaya kita kada tapakai pang ini. Nang apa nang digalung? Ini laki-laki nang berambut panjang nang ingit sini nah. Nah, jadi kalau handak sembahyang, rambut biar lurus lurusnya, jangan dibaiki, biar disuruh seadanya. Jadi waktu sujud rambut taumpat jua sujud ke tanah itu. Jangan digalung. Itu bagi laki-laki, kalau bini-bini kada jadi masalah itu. Digalung ka kada ka dalam mukana tu kada jadi soal. Di dalam hadis, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dha'in wa la akuffu sya'ran wa la thawba." Artinya, saya diperintah, ujar Rasulullah, untuk sujud atas tujuh anggota badan, dan saya tidak menahan rambut dan kain. Tapih itu jangan diangkat dah handak sujud. Jangan diangkat. Ahmad bin Hambal, imam mazhab Hambali radhiyallahu anhu, memakruhkan untuk memakai sarung di atas gamis dalam salat. Babaju ka dalam. Baik itu salawar, baik itu sarung, misal gamis. Kan gamis itu panjang. Lalu ditapihi di luarnya. Nah, ditapihi di luarnya. Atau baju kita panjang, Baju kameja biasa panjang, sambahyang, baju dibuat dalam tapih. Nah, sama. Atau basalawar, baju ka dalam. Nah, kada, dimakruhkan jua. Jadi bila handak sambahyang, baju ka dalam buka dahulu. Nah, keluarakan bajunya. Itu mazhab Imam Hambali. Ahmad bin Hambal radhiyallahu anhu memakruhkan untuk memakai sarung di atas gamis dalam salat, dan ia memandangnya termasuk kaf tadi jua. Nah, kaf tadi jua. Jadi walaupun lain mazhab daripada kita, urusan nang dilarang tetap kita mengikuti karena mengambil apik, mengambil apik. Jadi sambahyang jangan handak babaju ke dalam, musti baju keluar. Dan Rasulullah tadi melarang jua ikhtisar. Adapun ikhtisar artinya maka ia meletakkan kedua tangannya pada kedua pinggangnya. Nah, itu udah ada jua sembahyang itu nah. Adapun salap adalah ia meletakkan kedua tangannya pada kedua pinggangnya dalam berdiri, dan ia renggangkan kedua lengannya pada berdiri itu. Ini berdiri bakaca pinggang. Nah, itu dilarang jua sembahyang macam itu. Adapun muwasalah maka ada lima. Kada boleh muwasalah nih. Muwasalah dilarang jua. Muwasalah itu ada lima. Dua pada imam, yaitu agar tidak menyambung bacaannya Fatihah dengan takbiratul ihram. Jadi musti ada diam. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Itu tarawih rajin nang baancapan tu nah. Kada bakuma-kuma lagi, semuaan berait jadi satu. Dilarang itu. Jadi takbiratul ihram itu kita Allahu Akbar, kita disuruh bertahan. Sekurang-kurangnya sekadar subhanallah. Nah. Yang kedua, agar tidak menyambung rukuknya dengan bacaannya. Lakum dinukum waliyadin. Allahu Akbar. Nah, bersambung. Jadi lakum dinukum waliyadin musti bamandak dahulu. Sekadar subhanallah, hanyar takbir ruku Allahu Akbar. Dan dua pada makmum, yaitu agar tidak menyambung takbiratul ihram dengan takbir imam. Jadi tuntungakan dulu imam batakbiratul ihram. Allahu Akbar. Tuntung imam, hanyar kita di belakang. Hanyar di belakang, jangan berait. Itu bisa kada sah kena sembahyang kita amun imam belum tuntung takbiratul ihram, kita sudah takbiratul ihram jua. Nah, membahayakan itu. Tuntungakan dulu imam Allahu Akbar takbiratul ihram, hanyar kita di belakang. Yang kedua daripada makmum ini agar tidak menyambung salamnya dengan salam imam. Jangan bersambung salamnya dan salam imam. Tuntungakan dulu imam itu salam. Keduanya hanyar kita salam. Itu anjurannya. Tuntungakan imam dulu dua kali salam, hanyar kita salam. Dan satu di antara keduanya, imam dan makmum, yaitu agar tidak menyambung salam fardu dengan salam kedua, dan agar ia pisahkan antara keduanya. Salam pertama tu salam rukun, salam rukun sembahyang. Sedangkan salam nang kedua salam yang sunat. Nah, antara fardu dan sunat itu jangan digabung, musti dipisah. Ada beberapa cara yang dijelaskan oleh para ulama fikih mengenai salam itu. Nah, jadi kita mulai salam, wajah kita masih ke arah kiblat. Begitu kita wabarakatuh, wajah kita sudah di hujung sana. Nah, jadi contohnya misalnya salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Ini parai buliknya. Buliknya baranai aja. Sudah ke tangah pulang hanyar, "Assalamualaikum warahmatullah." Nah, jangan disambung. Jadi jariji nang kita, apa, tasyahud itu nang baangkat nitu sampai salam hanyar habis diangkat. Sampai kita menyapu tangan kaitu, nah, hanyar habis. Jadi ganaakannya aja. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Buliknya itu kalau dua kali salam. Kalau kita handak sakali haja pang salam, kada usah kulih kanan kulih kiri, gana haja, "Assalamualaikum warahmatullah," itu aja. Handak sakali haja misalnya salam, kada handak dua kali, nah, jangan ke kiri ke kanan, lurus ke situ haja. Misalnya kita sujud tilawah, nah, sujud sajadah kan, misal di luar sembahyang, kita membaca ayat sajadah, kita disuruh sujud. Itu kalau tuntung sujud, bangun, "Assalamualaikum warahmatullah," misalnya sakali haja. Nah, muha ke arah kiblat. Amun ke kanan, kiri parai kena. Mesti dua kali bila ke kanan itu, bila sekali ke muka arahnya. Adapun hakin, hakin adalah karena menahan kencing. Maariti bakamih, nah, nitu jangan sembahyang. Kamihakan dahulu. Walaupun kaluputan bajamaah, kada jadi masalah. Nang garan takamih bajamaah. Jadi, walaupun kaluputan bajamaah, kamihakan dahulu. Jangan maariti nitu. Sedangkan hakib, kada boleh jua sembahyang dalam keadaan hakib karena menahan berak, buang air besar, kada boleh jua. Al-haziq adalah orang yang mempunyai khuf, garis miring, sepatu yang sempit. Sembahyang tu boleh aja bersepatu, kada jadi masalah. Ngarannya khuf, sepatunya khusus nitu. Jangan nang halus, nang sasak. Nah, dikiaskan ke situ, baju kah, salawar kah, jangan nang sasak dibawa sembahyang nitu. Semuanya itu menghalangi kekhusyuan, menghalangi kekhusyuan. Handak bakamih, jelas sudah sembahyang kada kakaruan. Dalam artian itu adalah orang yang lapar. Nah, orang yang lapar jangan dibawa sembahyang dahulu, buka, makan dahulu. Makanya orang puasa tuh, puasa begitu azan berbunyi, makan dahulu, hanyar sembahyang maghrib. Amun kada tahan, amunnya tahan, bagus saja, sedikit saja minum, sembahyang maghrib, baik lagi. Ini kalau kok kada tahan, nah. Jadi buka puasa, makan, tuntung makan hanyar sembahyang maghrib. Amun kada tahan. Dan orang yang sedih. Maksudnya orang nang masih dalam keadaan pikiran kalut, banyak masalah nang dihadapi, ya ditunda dulu sembahyang, tenangakan dahulu, ditenangakan dahulu. Dipahami larangan salat bagi orang yang lapar dari sabdanya sallallahu alaihi wasallam, "Iza hadaral asya wa uqimatis shalah fabda'u bil asya illa ay yadhiqal waqtu aw yakuna sakinal qalbi." Artinya, apabila datang makan malam dan didirikan salat, maka mulailah dengan makan malam itu, kecuali waktunya sempit atau hatinya tenang. Orang kamat, orang di rumah sudah besurung makanan. Nah, amun ka langgar, ka musala, kada taganggu dengan makanan tadi, kada jadi masalah. Kalau taganggu karena makanan tadi, nah, dahuluakan makan. Di dalam hadis, dan di dalam hadis, "La yadkhulanna ahadukumus shalah wa huwa muqattibun, wa la yusalliyanna ahadukum wa huwa ghadban." Artinya, janganlah salah seorang daripadamu salat padahal ia sedang kalut. Dan janganlah salah seorang daripada kalian salat padahal ia sedang marah. Dinginakan dahulu, tenangakan. Al-Hasan berkata, setiap salat yang padanya hati tidak hadir, maka salat itu lebih segera kepada siksaan. Orang nang sembahyangnya itu ke hatinya kada hadir, sembahyang itu membawa kemudaratan lawan inya. Karena hadis Rasulullah kan, kalau orang tu sembahyang, sembahyangnya itu hatinya itu kada hadir atau kada khusyuk, sembahyang itu menjadi hitam dan diumpamakan macam kain yang usang lalu dipukulkan ke wajah orang nang sembahyang itu. Jadi segala sesuatu yang mendukung untuk khusyuk itu disunatkan. Segala sesuatu yang mengganggu khusyuk itu mesti diselesaikan sebelum sembahyang. Di dalam hadis, "Sab'atu asya'a fis shalah minasy syaitan, ar-ru'ab, wan nu'as, wal waswasatu, wat tasa'ubu, wal hukaku, wal iltifatu, wal abasu bisyai." Artinya, tujuh hal di dalam salat itu dari syaitan, yaitu darah dari hidung, rastungan. Otomatis sembahyang kita kan taluruk darah itu najis, batal. Nah, itu bisa syaitan mengganggu sehingga darah keluar di hidung, supaya kita sembahyang ini batal. Kemudian kentuk. Nah, mengantuk. Itu dari syaitan. Was-was dari syaitan jua. Kuap, menguap sembahyang, itu dari syaitan. Gusuk-gusuk, garu-manggaru, nah, dalam sembahyang, itu adalah pekerjaan syaitan. Lagi belum sembahyang kita kada ada asa gatal, kada awak. Begitu Allahu Akbar, kepala lah gatal, belakang lah gatal, syaitan menggeritiki supaya kita ini manggaru. Nah, menulih, menulih ke kiri atau ke kanan, dan bermain-main dengan sesuatu. Sebagian mereka menambahkan lupa dan ragu-ragu. Lupa rakaat berapa sudah sembahyang nih. Dan ragu-ragu. Itu semuaan adalah tipu daya syaitan kepada orang yang sembahyang. Makanya dianjurkan sebelum sembahyang itu mengucap surat An-Nas dahulu. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Nah, supaya sembahyang kita aman daripada gangguan syaitan tadi. Sebagian salaf berkata, empat hal di dalam salat termasuk kasar, yaitu menulih. Menulih sembahyang kita misalnya. Anda datang di higa kawan, nah, itu kasar. Mengusap wajah, sembahyang tuh, nah, menyapu muha, apakah disapui? Termasuk kada beadab artinya. Meratakan kerikil untuk sujud. Begitu handak sujud, nah, dibersihi dahulu nih, nang pacang dahi baandak nih. Nah. Dan kamu salat di jalan orang yang liwat di mukamu. Artinya sembahyang di jalan, sembahyang di kalaluan urang. Nah, itu. Dan beliau Rasulullah melarang juga dari menjalin jari-jarinya, memanca. Memang kada ada jua pang kaya kita macam ini sembahyang tangan. Mangka ini bepanca ni adakah? Ada. Atau membunyikan jari-jarinya. Sembahyang sambil menggeripukakan jari. Tak, tak, nah bebunyi dan sembahyang. Waktu berdoa aja kada boleh itu, apalagi sembahyang. Berdoa ini nah. Menanai lawan Tuhan supaya diberi rahmat, supaya dikabulakan doa, tapi tangan geripukan itu napa? Atau menutup mukanya, atau meletakkan salah satu telapak tangannya atas yang lain. Nang dilarang jua nitu. Dan memasukkan kedua telapak tangan itu di antara dua pahanya pada waktu ruku. Sebagian sahabat radhiyallahu anhum berkata, "Kami melakukan hal itu, lalu kami dilarang." Kan ruku kita telapak tangan musti di lutut baandak. Nah, ada ni kada. Mereka sahabat dahulu ruku tu macam itu tangannya. Nah, di tangah-tangah dua lintuhut. Nah, itu contohnya. Kita macam itu tangan ruku. Kalau kita adanya kada macam itu. Nah. Dahulu dilakukan oleh sahabat, akhirnya dilarang. Lalu kami dilarang. Dan dimakruhkan juga meniup tanah ketika sujud. Meniup sajadah. Makruh. Untuk membersihkan dan juga meratakan kerikil dengan tangannya, makruh jua. Sesungguhnya itu adalah perbuatan-perbuatan yang tidak diperlukan. Dan ia tidak mengangkat salah satu dari dua telapak kakinya, lalu diletakkan di atas pahanya. Orang duduk sila, sila panggung. Nah, sebelahnya itu batisnya sebelah ke atas paha. Nah, kada boleh jua nitu sembahyang jam itu. Sila panggung jar orang duduknya. Dan tidak bersandar ke dinding waktu berdirinya. Sembahyang katuju parak tihang kalunya, nah, bersandar di tihang sembahyang. Jika ia bersandar sekiranya di dinding itu dicabut lalu ia jatuh, maka menurut pendapat yang lebih zahir, yang menang adalah salatnya batal, kada sah artinya. Wallahu a'lam. Membedakan fardu-fardu dan sunat-sunat termasuk yang wajib. Termasuk syarat sah sembahyang, kita kawa membedakan mana nang fardu, mana nang sunat. Seluruh apa yang kami sebutkan itu mengandung fardu-fardu dan sunat-sunat, adab dan haiat tingkah dari sesuatu yang seyogianya bagi orang yang ingin menempuh jalan akhirat untuk memeliharanya seluruhnya. Jadi sekecil apapun yang disuruh oleh Rasulullah dalam sembahyang hendaknya dilaksanakan. Sekecil apapun yang dilarang oleh Rasulullah di dalam sembahyang itu hendaknya kita jauhi. Memang kita kada kawa pas 100% sembahyang itu macam Rasulullah, kada kawa. Ada hadis Rasulullah, saddidu, artinya bujur-bujur, harus pas artinya. Nah, amun kada kawa, waqaribu, parak pas barang. Parak pas, mun kada kawa pas sama sekali, parak lawan pas. Fardu dari jumlah itu ada 12 perkara, yaitu niat, itu fardu. Kedua, takbir, takbiratul ihram. Takbiratul ihram, takbir yang pertama nitu. Kenapa dingarani ihram takbir nitu? Yang pemulaan tuh Allahu Akbar, ngarannya takbiratul ihram. Ihram itu artinya mengharamkan. Artinya takbir itu mengharamkan kita berbuat, berkata sesuatu selain yang diatur oleh Rasulullah dan para ulama-ulama itu. Tiga berdiri, empat membaca Fatihah, lima membungkuk dalam ruku sampai kedua telapak tangannya menyentuh kedua lututnya, serta tumakninah, diam sejenak. I'tidal, tegak kembali dari ruku dengan berdiri. Tujuh, sujud dengan tumakninah dan tidak wajib meletakkan dua tangan. Nah, ini pendapat dhaif. Pendapat yang mu'tamad, telapak tangan tuh wajib jua diletakkan waktu sujud tuh, karena tujuh anggota. Ada perbedaan pendapat ulama di situ antara Imam Nawawi dan Rafi'i. Imam Nawawi mengatakan bahwa sujud itu tujuh anggota musti kana lantai. Sedangkan Rafi'i menyatakan cuma dahi haja nang wajib, nang lain tuh kada wajib. Nah, itu pendapatnya dhaif. Yang kuat yang punya Imam Nawawi tadi. Sujud musti tujuh anggota. Delapan, bangkit dari sujud dengan duduk. Duduk antara dua sujud ngarannya, rukun jua. Duduk untuk tasyahud akhir, rukun jua. 10, membaca tasyahud akhir, rukun jua. 11, membaca salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rukun jua. Dan yang ke-12, salam yang pertama. Nah, salam yang pertama itu fardu jua atau rukun jua. Adapun niat keluar dari salat maka tidaklah wajib. Ada ulama berpendapat bahwa ketika kita mengucap "Assalamualaikum warahmatullahi" itu di hati kita berniat keluar dari sembahyang. Nah, itu kada wajib berniat, itu tuh sunat aja, kada wajib. Andai pun itu kada dibuat niatnya, kada mengganggu sahnya sembahyang. Sesuatu yang selain ini 12 tersebut tidaklah wajib. 12 saja nang wajib. Tetapi itu adalah sunat-sunat dan hay'at-hay'at pada sunat dan fardu. Adapun sunat-sunat maka dari perbuatan ada empat, yaitu mengangkat dua tangan ketika takbiratul ihram. Nah, mengangkat dua tangan ini pun bila kita kada melatih, kita kada kawa jua pas. Becaramin dulu di rumah, di hadapan caramin, nah, diindaakan kaya apa nang pas mengangkat telapak tangan itu, supaya jangan kurang, jangan labih. Dijelaskan sudah bahwa ini apa ngarannya, belakang telapak jari membetuli bahu. Artinya jangan keluar pada bahu kaya itu nah. Nah, kan keluar ngarannya nih. Musti nah membetuli bahu. Lalu nang ini ibu jari membetuli bawah talinga, atasnya membetuli ujung jari-jari. Nah, Allah. Nah, kira-kira macam itu parak lawan pas. Mun pas banar itu kira-kira kada jua, cuma parak lawan pas. Allahu Akbar. Nah, tangan ini dirataakan. Jangan nang kaya itu nah. Banyak banar nang kaya itu sembahyang. Napa nang kaya itu? Mengangkat dua tangan ketika takbiratul ihram. Semalam sudah dijelaskan ada lima cara yang diakui oleh para ulama cara mengangkat tangan itu. Jadi pilih salah satu antara nang lima cara itu, jangan keluar pada lima. Imam Ghazali mengatakan bahwa yang terbaik di antara lima cara itu adalah mengangkat tangan ini kada usah takbir dahulu. Nah, sudah ini gana di sini hanyar takbir, kena barnya ke sini. Nah, itu yang paling baik ujar Imam Ghazali. Allahu Akbar. Nah, itu. Jadi naiknya ini perai aja dulu. Ini macam mukaddimah naiknya, ini macam permulaan. Allahu Akbar. Nah, itu nang Ghazali paling baik. Atau handak kada macam itu, nang sepanjangannya boleh jua. Mulai bawah, Allahu Akbar, nah, akur jua. Ada jua pendapat ulama nang macam itu. Ada jua nang turun naik prai di atas saja. Allahu Akbar. Nah. Allahu Akbar. Prai lagi. Nah, ada jua. Mengangkat dua tangan ketika turun ke ruku. Kaya ini kita. Untuk Allah asalnya. Lakum dinukum waliyadin. Mengangkat tangannya sunat jua. Tangan sunat. Mulai takbir, mulai sudah gana di sini. Jadi mengangkatnya prai aja. Lakum dinukum waliyadin. Allahu Akbar. Nah, kalintuhut tangan. Jadi mulai Allahu Akbarnya mulai di atas. Allahu Akbar. Ketiga, mengangkat dua tangan ketika bangkit dari ruku ke berdiri. Ke i'tidal. Nah, mengangkat dua tangan ketika bangkit dari ruku ke berdiri. Jadi mulai kita ruku, kita mulai berdiri itu mulai sami Allahu liman hamidah. Cagat di atas, tangan sudah turunnya prai bacaannya. Turun tangan kada bebacaan lagi. Contohnya, misalnya ruku, sami Allahu liman hamidah. Prai. Turunnya prai. Sami Allahu liman hamidah. Hanya turunakan tangan. Itu sunat mengangkat dua tangan ketika bangkit dari ruku ke berdiri. Yang keempat, duduk untuk tasyahud awal. Adapun apa yang kami sebutkan dari cara menyebarkan jari-jari dan batas pengangkatannya, maka itu adalah haiat yang mengikuti sunat-sunat ini. Tawarruk, duduk tasyahud akhir tu, dan iftirasy, duduk tasyahud awal, duduk antara dua sujud, iftirasy ngarannya, adalah haiat yang mengikuti duduk. Tasyahud awal tuh, itu duduknya, nang penting duduk. Disunatakan duduknya duduk iftirasy. Nah, amunnya basila, sah aja sembahyangnya. Sah aja basila. Cuma kada mengikuti sunnah. Sunnah duduknya duduk iftirasy. Nah, karancakan melihat sembahyang itu duduk iftirasy itu atau duduk tawarruk kaina telapak batis tu kada mau rata, kenapa? Kebanyakannya sembahyang itu padahal musti dirataakan nang kanan cagat. Nah, telapak batis sebelah kanan. Jadi duduk iftirasy, nah duduk tawarruk, telapak batis nang kanan itu cagat, jangan bapingkur macam itu nah. Jadi jariji bujur-bujur ditekan supaya menghadap kiblat. Nah, aku contohkan melihat jua ada kameranya situ nah di belakang. Jadi telapak batis sebelah kanan ini berdiri, diriakan, jangan bapingkur kaya itu. Tawarruk dan iftirasy adalah haiat yang mengikuti duduk. Menundukkan kepala dan tidak menoleh adalah haiat bagi berdiri dan membaguskan bentuknya. Duduk istirahat tidak kami hitung termasuk pokok sunat dalam perbuatan-perbuatan, karena hal itu seperti membaguskan bagi haiat bangkit dari sujud ke berdiri. Karena perbuatan-perbuatan itu tidak dimaksudkan pada dirinya. Oleh karena itu,